batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé, awalan, zakat, yáni foroz, Islamor rukun ókkolor bútore tin nombor rukun óilde ki? Zakat. Zakator mutalleka becabeci nusus-e coriya Kuran ar hádisor mazé zakator mutalleka becabeci ayat ókkol asé. Hatta ke hare hare dibo ín foijjonto ayator mazé waze foriskar. Toi zakat no dile ki ki waid, ínor mutalleka ayator mazé foriskar. Allah subhanahu wa ta'ala formar, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. بعذاب أليم. Alim mani dordonak, duk fade azab. Kúckobori de ítarare, ze tará cúna, rufa, ín joma gorí raikké, zakat adai no goré, zendilla gorí Allaye, Allar Rosul order goijjé, en mote no de, adai no goré. Ítarar waid ki? Ítarar azab, azabun alim. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. العياذ بالله, Suratut Taubar 34 nombor ayat óite 35 nombor ayat foijjonto, duwa ayat. E zakat no de de ítarar mutalleka, ítarar waid. Hondilla gorí jahannamor mazé Allaye matare emmikka gorí jahannamor ganar mazé dhalibo hoódde. Etolla buli ore khotornak masala ya akhwan. Zakat forze ain. Zakat don zodi rukun fa giyé de óile, zakat dibar curut zin asé, ín zodi fa giyé de óile, e surotor mazé zakat, yáni forze ain hísabe diya foribo. Zendilla niki nomaz foroz, endilla zakat foroz. Zendilla ruza foroz, endilla hoj foroz. Zodi tuáñttun in istata, yáni tuáñttun cokti tákile, ziyán, yáni curut zodi fa gile motamuti. Tóile أركان الإسلام خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله. Tin nombor rukun óilde zakat. Zakat forze ain zodi tuáñttú cúrut fa giyé de óile. Tayyib. Ehón zakat dibar corot ki? Ek nombor, hawlane hol guzaron, ek bosór guzara foribó tuáñr, ze cissinor mazé Allaye zakat dibálla hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame zakat dibálla hoiyé, inor uore zakat foroz, inor uore zakat foroz, inor uore zakat foroz. E cis in zodi ek bosór guzoijjé de óile, hawlane hol, ar nesab foijjonto foóñiccé de óile, tóile hás goríyore cúna, ehón corca, rowaj, cúna, zahab, corno, cornor uore zakat foroz. Ehón to rufa hoó de cis íba rowaj nái, maincé bebohár no gore, no táke. Ín age bura buri zetará accíl, ítara kuttha bori raké de endilla táile táibo de. Kintu ehón cúnar corca beci, rowaj beci. Cúna mani zahab, zahab mani corno. Zin hoiba hoó, ek ek decót ek ek ire. Saudi Arob hoó, erar mazé zahab hoó, añárar decór mazé cúna hoó, Bangladecór mazé corno hoó, olonkar hoó, baz zagat cúnare, guána hoó. Ei in nesab foijjonto foóñsa foribó. Toi ehón sual aiyér de, zakator nesab koddúr? Zakator nesab 85 geram. Zetará Arob dóular mazé asó, forin decór mazé asó, onorálla asan beci. Geram hísabe corno besa kina ó, mafzuk ó, 85 geram. Zodi honíkkattún corno tákile íbar uore zakat foroz. Wade mashayikh. Toi rufa ka 595 geram. Rufa hoó de fidda. Buijjó né hotá? Toi ehón to rufar hotá hoó no forer, córno 85 geram. Tóile yián to uggwá sual foredde, hóde añára Bangladecór mazé geram hísafe besa kina nái. Bormar mazé geram hísafe mani cúna hísaf no gore. Cúnar, córnor maf, yáni thíkol hísafe Bormat. Bangladecór mazé tula hísafe. Tóile añára uggwá 85 geram córno íbar mikdar Bormar mazé mafile hoddúr aiyé? Tokriban 5 thíkel 3 ana. 5 thíkel 3 ana óile 85 geram óibo. Ó de macáyek, Bangladecór mazé tula hísafe, yáni 7.5 tula, endilla hoó de eriya. Hono osubida nái. Yáni tula hísafe 7.5 tula eddúr óibo de eriya 85 geram. Kintu 85 geram, geram óile 85 geram, tula óile yáni 7.5 tula, thíkel óile 5 thíkel 3 ana. Ó de buzonot aiccé né? Tayyib. Eddúr córno olongkar honíkkattú tákile íbattún zakat foroz óibo, cótkara 2.5 thiañ, házare 25 thiañ zakat ada gora foribó. Forin dec, Saudi Arob wagaira, Dubai wagaira, Kuwait wagairar mazé, one cúnar duanor mazé gile onore ho thiañ aiccé, ín mafiyóre thiañ uddá no laribo ekkore. Tóile 85 geram córno ínor kimot hoddúr óibo? Riyal, mone gorón 18,000, mone gorón 20,000 riyal. Toi 20,000 riyalor mazé cótkara 25 thiañ dórile hoddúr óiye? Yián uggwá hísab gorí one nele fele faror. Córno duanor mazé zaot dóna forer. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Toi cótkara 2.5 thiañ, ei hísafe diba. Ematta uggwá sual foredde, ammá de hóde huzur, añáttun kissú thiañ yó asé né, kissú córno yó asé. Córno íba kintu nesab foijjonto no foóñse. Yáni 85 geram no fura né, kintu 5 thíkel ó no, kintu añáttu thiañ hodún, 4-5 lak, 6 lak thiañ, 10 lak thiañ foijjonto thiañ yó asé. Córno de asé tokriban, yáni, 60 geram foijjonto asé dóro na. Te ehón dunuwane ki mila zaibo né? Naam. Ulama ókkole, fukaha keram ókkole hoódde ki, thiañ uddá córno dunuware milaiyóre hoódde akallo mikdar, akallo nesab honnúa? Rufa, fidda. Íbar nesab ore keza foribo. Tuáñttun thiañ yó no kular, thiañ yó de asé, tuáñttun zakat wajib óiye de dun thiañ yó nai, kissú thiañ yó asé, kissú ki yó asé, córno asé. E surotor mazé duniyanor milaiyóre 595 geram rufar edún mikdar foijjonto foóñiccé de óile, akallo mikdar. E surotor mazé tuáñr uore zakat foroz. Saiyó ya. Onottú kissú cúna asé, kissú thiañ asé. Ya duniyan milaiyóre cúnar mikdar ikká zai no faribár. Óikka zaiba, rufar ikká zaga goribo. Kiyá, rufa zodi hísab goille, cúnattun aró hom thiañr mazé zakat wajib ói zaibogói. Hom thiañr mazé zakat wajib ói zaibogói. Kéyal goijjó né? One mone gorón, 85 geram córnor mazé 20,000 riyal aiyér dóro. Ehón to córnor de asé kimot beci. Kintu 595 geram rufar mazé 15,000 thiañ dóro, noóile 12,000 thiañr mazé 595 geram tuñí rufa faiba. Tóile ehón akallo mikdar honnúa beci? Rufa no náki córno? Hóde rufa. Rufa, yáni zattún, yáni masalan, 15,000 riyal loi one 595 geram rufa kini faiba, kina faiba. Tóile tuáñttú edún thiañ zodi táke de óile ya, rufa edún thiañ de asé, asé, yáni 585 geram, 95 geram, 595 geram rufa kini fare de edún thiañ tuáñttú zette asé, ek bosór zodi guzoijjó de óile, tuáñttún zakat wajib óibo. Akallo mikdar ikká zaga foribo de ya. Tuáñttún ebbe córno nai, ebbe thiañ yó nai. Buijjó né hotá? No, thiañ asé, córno nai ebbe dóro. Thiañ akallo mikdar zibá asé, masalan rufa. 595 geram rufa kini fare de edún thiañ tuáñttú ek bosór zodi guzoijjó de óile, tuáñr uore zakat foroz. Buijjó né hotá? Tuáñttú fokot thiañ asé ek surot. Otóba thiañó asé, córno asé, yá ek surot. Otóba córno asé, thiañ nái. Yáni córno 85 gram asé dóro, tuáñr uore zakat wajib. Toi tuáñrttu thiañó asé, córno asé, dunúa milaiyóre rufar mikdar zibá asé, nesab, eddur foóñsar né só. Hoto foóñsibo siyáyo tuáñr uore zakat foros. Ba yáto tuáñrttu thiañ asé de fokot, e thiañ íba loi rufar mikdar foijjonto, rufar nesab foijjonto foóñsar né saiba. Hoto foóñsibo ze, yáyo tuáñr uore zakat foros. Hoto edeggín gorí gariyóre, hoto rufar ikká ekká zar ze, uggwá sual no goríba. Asóle hákikotor mazé zakat kiyólla dite hoiyé de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beca beci ahadisor mazé asé. Zakator mutallaka beca beci ehtemam goijjé. Endilla Kuran Corifor mazé yó ze tará thiañ foicá joma gorí raikké, zakat adai no goré, ítarar uore ki waid só na. Ziyán añí uottú ayat telawot goillám. Tóile zakat dibar hékmot óilde ki, fukara masakin ókkolor hájot fura goron. Subhanallah. Etolla fukahaye keram ókkole duri dariyóre akolle nesab zibá asé íbar mikká kéyal gorer de, rufar ikká, fiddar ikká, sañdir ikká. Buijjó né hotá? Uggwá maincóttun córno asé 85 gram, zakat foros. Uggwá maincóttun thiañó asé, córno asé, kintu thiañ ótoba 85 gram foijjonto no foóñser. Edún thiañ asé, 85 gram foijjonto no foóñser. Edún córno asé, 85 gram foijjonto no foóñser. Dunúare milaiba. Dunúare milaiyóre rufar nesab foijjonto foóñser né só. Nesabul fidda. Yáni 595 gram. Óto foóñsibo ze, tuáñr uore zakat foros. Tuáñrttu córno nái, thiañó nái, giya córno nái ebbere. Ebbere motlakan córno nái, thiañ asé de. Hodún thiañ asé? Hode 595 gram rufa kini fare de edún thiañ ek bosór guzoijjé, tuáñr uore zakat foros. Moksud zakat donor fukara masakin ókkolor hájot fura goron. Yáto bokil maincé thiañ sibi dóri boi táke no de. Tóile báiye fusár lodde, 1000 thiañr mazé hodún thiañ zakat wajib óibo de ze, foros óibo de ze, yían saiyé né? Sual íbar matahát añí bekkín wade foriskar gorí di de kiyólla abar sual gora no fore fán. Añí bar bar sual, bar bar onora sual goriba né, juab keén gorí diyum. Etolla ekkubar di félai de. Tóile mouzu íbar mazé hoto kisimma surot ókkol nili aiyé, fottek surot onorar wade foriskar gora giyé. Kéyal goijjó né hotá? Kiyólla añára Bormar mazé thigol hísabe 5 thigol 3 ana, zodi ódde óile 85 gram foijjonto foóñsibo. Ba yáto Bangladecor mazé tula hísabe, yáni 7.5 tula óile 85 gram foijjonto foóñsibo. Tóile edún thiañ, mane edún córno honíkkattú tákile, ei surotor mazé íbar uore zakat foros. Hóde thiañyó asé, cúnañyó asé, diniyan milaiyóre nesabor, yáni akolle nesab, fiddar ikká zaibo. Zodi edún, yáni sañdir ikká, zodi edún táke de óile íbar uore zakat foros. Yá mutlak íbattú thiañ asé, no fidda asé, no zahab asé, yáyo sañdi 595 gram, sañdir eddur foijjonto nesab foóñiccé de óile íbar uore zakat foros, házare 25 thiañ, cóte 2.5 thiañ. Ei hísabe zakat wajib goríbo, ek bosór hólano hól guzaron yían córot. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.